Alexandra, landsliði komið saman, hvernig svona líst þér á þetta saman? Bara vel, hérna ótrúlega gaman að loksins komið saman og loksins komið að þessu. Á leiðin á hvað þitt fyrsta stórmót, hvernig var tilfinningin? Bara spennt og hérna stolt. Hérna, allavega ekkert stress en þá, það hlýtur, það kemur kannski ekki fyrir fyrsta leik. Akkurat fyrir maður þessi í Breiðablik sem varst á láni á undanförinu, hvernig svona fannst þér þessi tími, fannst þér þetta ganga eins og þú vildir þetta myndi ganga? Já, hans segir, komin í liðið, þetta er breytt liðið síðan ég var, þannig að maður þarf alltaf tíma bara til að spila sér inn í liðið og hérna og ég spila með svona þannig nýju stelpum eins og á miðinni, hef ekki spila með þeim áður. En svo fannst mér þetta bara ganga gætlega, fékk það sem ég vildi, fékk spiltíma og það var sem ég var að leitast eftir. Hvernig svona meturðu bara þína stöðu á Frankfurt? Býstu vera áfram í félaginu? Já, ég fer þangað eftir Evrópumótið og eitt ára eftir. Akkur, hvernig svona meturðu líka samkeppnin á miðjunni í landsliðinu? Erfitt að komast í lið? Já, ég held sér bara erfitt að komast í lið í mörgum stöðum. Hérna, við erum með útrúlega flottan hóp og 23 leikmenn sem geta allir spilað. Þannig að ég held að verðum bara, þetta verður hausverkur fyrir steina. Hefur eitthvað í íslensku deildinni komið þér óvart á þessum mánuði sem þú hefur verið? Nei, svo sem ekki. Þú veist bara, eins og segir, svolítið breytt deild kannski síðan ég var. Þótt að er ekki nema tvö ár síðan ég var. Það er hérna, bara, já, margir leikmenn farnir og bara svona öðruvísi, sko. Takk fyrir þetta á gangi, Hel. Takk.